Bon, salam alaikum. Bon, on est présent, la liste pour les 2 matchs de qualification de la Coupe du Monde. تعطلنا شويه في la liste باش نشرحكم. On avait beaucoup de joueurs اللي كانوا لاعبين هذا le week-end. إما des finales, إما des compétitions على le titre. Donc on a كنستناو باش نشوفوا واش غيكونوا des surprises ou là des blessures. Donc voilà, aujourd'hui on va vous donner la liste pour les 2 le match contre la Zambie, Inch'Allah, vendredi prochain à Agadir, ou Mbert contre le Congo-Brazzaville à Kinshasa, Inch'Allah. Donc on va commencer par les gardiens de but. Anna Mounir, Hajoui, Yassine Bono et Mehdi Ben Abid dans les goals. Les défenseurs, Ash Hakimi, Mohamed Chibi, Abdelkabir Abkar, Ashraf Dari, Naïfa Gerd, Ghanem Seiss, Shadi Riyad, Yahya Atiatla et Nosser Mazraoui. Les milieux de terrain, Anna Sofiane Amrabat, Oussama Al-Azouzi, Bikhannous, Brahim Diaz, Ismaël Saibari, Oussama Targalin, Amir Richardson et Azin Ounahi. Et pour les attaquants, Hakim Ziyech, Ilyas Akhoumash, Ayoub Kahbi, Youssef Nassiri, Soufiane Rahimi, Amin Adli et Ilyas Ben Seguir. Donc voilà la liste finale. سي وليد نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. سي وليد، غير الاداء الجيد ديال العناصر الوطنيه اللي متالقه في الدوريات الاوروبيه والخليجيه والعربيه، واش ما غاديش ينعكس على الاداء ديال المنتخب الوطني؟ شكرا. مي بوزيتيف و نيجاتيف؟ بيان سور. لا مهم. الشيء اللي كنا كنفتشوا، كنا عندنا لاعبين اللي كيلعبوا في او نيفو، اما في لوروب، اما في لافريك، اما في لازي. ديما كنقولها يلعبوا على الارقاب. علاش ملي كتلعب على الارقاب وكتدي الارقاب، بيان سور في الادي ان ديالك وفي ليكسبيريونس ديالك كتكبر كلاعب. دونك هاد الارقاب اللي كيديو جوستومون غتعاون المنتخب، اما دابا اما بور لافونيغ سورتو ان شاء الله، باش يولفوا يديو لي تيتر. قبل ما كانش عندنا هذا المستوى، كان عندنا ان جوار ولا 2 جوار اللي يقدر يدي ان تيتر دون اون اني اون سيزون. دابا كنشوفوا كاملين كيلعبوا في لو نيفو وكيديو الارقام. دونك سي بوزيتيف، بالعكس on est très heureux. Et d'ailleurs je les ai félicités individuellement, mais je tiens encore à les féliciter parce que ملي كيديو الارقام كيطلعوا الرايه ديال المغرب، واللي كيطلع الرايه ديال المغرب ديما كتفرحنا. موقع ماتش بريس. كوتش، سؤال مباشر. كما قلتوا على انه غادي ينعكس بجانب ايجابي على اللاعبين، ولكن كنلاحظوا على ان اللاعبين ديالنا كيتالقوا في الدوريات الاوروبيه بواحد الشكل كبير اللي كيخلي جميع الاعلام الدولي كيتكلم عليهم، ولكن كاين عقم هجومي انه كنشوفوا مثلا يعني لي زاتاكون ديالنا الكعبي مع الفريق ديالو النصيري، يعني تشوفوا الاهداف كتسجل بواحد الشكل غريب، وعلى مستوى المنتخب الوطني كنلقاو هذا المشكل ديال العقم الهجومي. علاش؟ بالاضافه للمباراه الاخيره ديال الرحيمي في ضد موريتانيا اللي شفناه كيلعب بشكل جيد مع الفريق العين الاماراتي، وشفناه كيفاش تالق، ولكن ما كيلعبش في البوست ديالو في داخل ليكيب ناسيونال. شنو ممكن تقولنا على هاد النقطتين بالضبط؟ ديجا غدير غلط في البوست ديال رحيمي. شمن البوست كيلعب مع العين؟ شمن البوست كيلعب؟ لعب إليه مع العين، مع العين لعب اتاكون. لا لعب اتاكون. على هادشي كوت جولابا كان في لو ابروش دو ميكرو على هادشي كان كوت جولابا في لو بون، على هادشي دخل كوت جولابا في الاخر ديال الماتش اتاكون. كيلعب اتاكون هاد الايامات. دايوغ لعب اتاكون مع النصر ولعب اتاكون مع الهلال، ضد الهلال مشي تفرج دومي فينال باسكو كوت جولابا كان بليسي. دونك مزيان ملي سولتيني باش تعرف ملي كنتبعوا كلشي، بالعكس كيلعب اتاكون ان بروفيل ديفيرون اللي تقدر تقول ولا بغينا ندخلوا في دي دوني تكنيك. مع العين ils ont plus un style de contre-attaque ماشي de possession, et c'est vrai que Sofiane في les contre-attaques ملي عنده l'espace c'est un joueur qui est fantastique. Donc le style de jeu ديال العين ما كيخليو شويه الكره وكيمشيو في لي كونتر اتاك، ça l'a plutôt aidé justement quand il est libre. Sofiane بحال اللي شفنا في هاد لا Champions League parce que marque يمكن 13 buts, il est plus libéré et ça lui a apporté des qualités. باش نسالو في هاد la question pour faire simple.
La sélection, c'est pas les clubs. Les clubs qui ils ont des habitudes, ils ont des modes qui sont différents de la sélection. En 4 jours, 5 jours, il faut qu'ils s'habituent. Justement, le cadre pour s'épanouir. Des matchs amicaux. Malheureusement, on a des matchs tous les 2 mois, 3 mois, 4 jours. Ils s'adaptent entre eux. Justement, la coordination binetrum. Je suis très positif, moi je suis confiant. Mais sur le poste justement de soit de Sofiane ou d'un autre, il faut bien observer que Flaïn en Champions League, il a joué attaquant, il n'a pas joué ailier. Mais moi je sais que je peux compter sur lui ailier qu'attaquant. Mais justement, quand tu as une idée que sur certains matchs, il peut jouer attaquant, il peut jouer ailier, mais justement c'est la qualité de Sofiane, après, à la Ayoub ou là, à la Youssef, c'est ce que je vous ai dit la dernière fois après les matchs. C'est une question aussi de confiance. مع المنتخب قلت لكم اللي قلت لكم ديما عندي الثقه في هاد les attaquants, ça veut dire ما غلطش. C'est les meilleurs attaquants اللي عندنا, c'est pour ça qu'ils sont toujours avec nous. Il va falloir du temps. Youssef, il a montré à certains moments اللي يقدر يماركي معنا. Ayoub كان ورا قبل مع لي لوكو مع المنتخب يقدر يماركي, وكنامن بلي à un moment donné la concurrence مزيانه لينا. يكونوا في مستوى les clubs ديال حسين يجوا بلا confiance que يجوا مع le doute, mais j'ai jamais eu aucun doute qu'on avait des attaquants de qualité. Bref, le المنتخب, c'est un niveau qui est différent que le club. Le club, tu t'entraînes tous les jours, tu as des circuits de jeu, tu travailles, tu as la confiance. يمكن ديال فرقة l'équipe nationale انا اللي خصني نجبر مع الستاف ديالي باش يكونوا عندهم لا ميم كونفيونس باش ان شاء الله يكونوا في مستوى حتى هما. السؤال ديالي هو في المباراتين المقبلتين واش غادي نشوفوا نصيري اساسي كما هو معتاد ولا غادي تعطي فرصه لايوب الكعبي اللي كنشوفوه مع اولمبياكوس كيقدم مستويات مبهره. نتمنى تجاوبني. ايوا غنشوفوا مازال ما عرفناش بعدا غيجيو غنشوفوا لي تات فورم غنشوفوا واش لو ستيل دو جو اللي غنديرو اما مع زامبي اما مع الكونغو شنو غنختاروا اللي مزيانه ليدي عندي لو شوا بحال اللي كنقولوا كي بوزيتيف بور ان اتاك بور ان انترينور عندك دو بوتور اللي كيماركيو اللي سون بلين كونفيونس دونك غنشوفوا في السيمانه الخدمه ديالهم نشوفوا لو ستيل دو جو شكون اللي غيكون معاهم mais pourquoi pas peut-être يقدروا يلعبوا بجوج aussi c'est peut-être une solution. Il m'a en début de match, il m'a en cours de match. Ranchofo le meilleur pour l'équipe. Mais le plus important, c'est que les deux ils sont en confiance et c'est bon pour l'équipe nationale. تألق مجموعة من اللاعبين في البطولات العربية والخليجية بالضبط. اسم محمد عبد الرزاق قناة الرياضية. هذا تألق اللاعبين في الدوريات العربية واش يقدر يزيد الاهتمام ديال الوليد الركراكي أكثر لمتابعة اللاعبين الذين يمارسون في البطولات العربية. شكرا. نو ما عنديش هاد الفكره كنشوف لو نيفو بعدا ديال البطولات ديالهم ومن بعد سوفون وكلها موا مون كورسور سوفون سي بعدا لو كلوب فين كتلعب اي سورتو لو نيفو de la compétition par exemple Sofiane bien sûr que avec l'Ain il était performant avant mais ce qui fait que Sofiane il a passé un cap c'est que la Champions League asiatique il a permis et à partir du moment où كتكون في مستوى la Champions League asiatique كتطلعك direct باش تعطيك la chance تجي في l'équipe nationale mais j'ai toujours dit que j'étais ouvert moi aux joueurs qui pouvaient aider et qui soient performants. La performance c'est ce qui m'intéresse moi surtout le plan dans ces pays-là, pays du Golfe. C'est pas seulement jouer et être performant, c'est réaliser une vraie performance. Adlaim Sofiane, il a réalisé une vraie performance. Quand tu mets 13 buts en Champions League asiatique, que Rebati, de Nassar ou l'Hilal qui sont des équipes avec des joueurs qui étaient il n'y a pas longtemps dans le plus haut niveau européen, ça te permet d'intégrer. Qbel, il ne l'avait pas intégré parce que peut-être l'Ikaidir Mal'ain, ça ne suffisait pas. Donc Adoli fait le golf, à part peut-être les défenseurs ou bien gardiens, en tout cas les offensifs, il faut qu'ils soient vraiment très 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 performants. Pas que sur le plan de la Ligue, mais aussi sur le plan des Champions League ou des coupes asiatiques. C'est un peu ce que je vois. Mais après, attention, qu'il y a aussi la concurrence, le poste. Parce que Maramara, on n'a pas au poste là, donc forcément, la demande d'Yali ou d'Yal Staff, elle est un peu moindre.
mais la priorité c'est la performance.